palibe mashoko akawanda pano panamo pano. Anyamata renapa anyamata wandirwadza ndi akari abururu wangu. Anyamata akari nkuru ya Beria. Anyamata akaja mari ya baskuru ya Beria. Saka anyamata zakaja baskuru ya mari ya baskuru ya Beria pano palibe bombi ya wawa. Bana wakumana. Saka mari ya bombi ya wawa ndiyo agula ya baskuru. Saka pano mazimai Nyararai kukantini zikuenda bwanji kukantini huko. Nyararai munzweka. Anyamata apiyangu awandifuna kuimbira kanyimbo. Aziza ndaimbira kanyimbo amduze ende mkaje uzimba zenyu banyaya chikapo hapa. Pani madriver zubu kwere, pani madriver. Ende mkaje ugaraji. Pani pali kupuiwa hivi masawira ka. Saka ndakuimba kanyimbo ka sawira anga ka. Gambe wa ukakaza zika. Munakiro wake ne. Gambe wa ukakaza zika. Munakiro wake ne. Gambe wa ukakaza zika. Famba mucha anyamata. Rest in peace, not in Everest. Amatedo tunatisi I'm not this happy Mari. Kana kutenga venyika ndeye happy Mari. Dongo za zvichinzi chafatese. Kupa ndichiri mcheche. Wewe. Amatedo tunatisi I'm not this happy Mari. Kana kutenga venyika ndeye happy Mari. Dongo za zvichinzi chafatese. Kupa ndichiri mcheche.